Shalom, selamat hari Minggu ma di ta salutna. Damang dainang, ta mulai nama par mingguata, ta pasonang marwata, ta puji matuata marite edeta nomor 125 ayat 122 dot 4 marede maita. Mar hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopal langit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jalam marulup-ulup mida ibana sudehamu, ale akana holong roa di ibana. Marlas ni roa situtu marab dot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasai laun. Las dorwaku diakana mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomon jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok kami mauliate tuho, ala ni salut na binaenmi, patu pahon hangoluan nami. Sai dongani mahami marite hite asini roham, asa hupikiri hami totong na tinomu dohot hama matem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaun nasitong,
Jala asa maroa haulongan hami, huhut mandok mauliate tuho, asa holo hami mangyutokko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu, mari hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Marit demeta. Pati ni debata dihita di minggu letare sadarion, iman natar surat di pati parjolo, pro di pati pasapuluon. Pati parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi maraku pau benomu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganommu, jaladang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dot na di banua tongon, rodi na di bagasan naik na di dorni tano, yang gotung gabe si sobahon, manang siuluan. Pati patuluon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna, ayona humna dosogot akan namarsine yang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadio nari minggui, dina ono mari maula hamu nasa siulomu, alai anggo ari papituoni, ari paredani Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mengebati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata, langit dohot tano do laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituoni, dibaini do umbain na di pasu-pasu debata Jahoba ari perdane jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do naturasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nileon ni Jahoba di Batam diho. Pati ponopon, unak ko mamunu, pati papituon, unak ko mangalakup, pati pawaluon, unak ko manakko, pati pasiaon, unak ko olo makatidak ko nato na sututu maralon dong anjolma, pati pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patikna nasapului, oddo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roa diau, alai asido roaku diaka na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, na so mangalosi patiki, ido saat na atong rak mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulan na umbar tu pati ni. Amin. Marit demeta.
dosata martangiang mahita. Ale Tuan debata amanami pargogo na suatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong hapursan nami di bagasan roha nami hian. Salu dohami manibil sian akadalanmu. Macai gudang do panglesion nami di patikmu. Alai ingok mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni aposon nami, dohot pangalasion nami. Say ingok mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maruham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu asesan ni dosa. Humoko pita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bain debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede meta. Hata ni debata turpuk epistel diari mingguon tersurat di Lukas bidu 15 ayat sada rodi pitu. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo do si pardosa dirina tuibana lau tu mangion hatana. Jadi menurut ma aka parise dohot di boto surat ia hatana sida dijakonon do aka pardosa pola sapanganan ibana dohon nasida. Gabe dihatau nibana ma upamawon tunasida. Ise hamu sahalak par biru-biru 100 anggota dampar sada siani naso tumingmuhon nasia puluh siani ladang laho mangului naso taridai paima jumpang. Ia dung dapot sa dia peoma tu abarana sian las ni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale dohot hobar hudulna didok ma tu nasida marlas ni roha mahamu rap dohotau ala jupangau biru-biruku nau magoi. Hudok ma tuhamu sumantusido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubaon rohana asa mida sia pulusia partigor na sopola paubaon rohana sida edo saat na martua doakan na tumangion hata ni debata jalan na opyopsa. Amen. Mare demeta. Jalan
taha tidak koma haporsiau tei songon na hina tidak koni dongata sa porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopal langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesedai ima na tinuboni si Maria na gabe-gabe asianton di perbadia andorang soha bubuan ido tuata na tumaun na bernit di pauman ni silatus na mate terpajal do ibana diau pinasilang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangolu diari patuluon na manai tu surgo laudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana bukso tanoon manghum yalak na mangolu do na mate porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria tupan yalak Kristen akan nabadia do dia sesani dosa doho dia tai namandok mulak menguluso daging ni halak nong mate doho dia ngoluan na sora sudah amin. Shalom, selamat hari Minggu mah kita. Tabege mah tikting namasa dot naneng masa di huriata. Sada Romawi tikting nama ragam. Gowarni mingguta sadarion ima minggu letare jalan nagabe topik sadarion ima marlas niroha di bagasan Tuhan. Nomor 2 pelian parmingguon di tonga bagas moladong tapatupa parmingguon di tonga bagas tabe boima tapasahat pelian tusit tuawek tabe manang di transfer tu rekening huria dot nomor rekening songon natar surat distensilan jala asaboi tik-tikon tutik-ting minggu nengro. Nomor 3 peliat tujolo tu minggu nanengro tanggal 3 April 2022 mar peliat tujolo dohita pelian 2A dohot 2B bahen tu fakta tu laon diakoni sosial ni huriata. Nomor 4 namoding nah di hari Senin tanggal 14 Maret 2022 nunga jumolo maru jumolu sada ruas ama ima Anton Simanjuntak manang opung sara duli tutup usia 82 tahun nahina baluhon ni inata es buru hasibuan sian jalan Gajah Mada nomor 14 Medan wek sadaa tuhat tama namang lehon apul-apul di sude keluarga na tininggal honna. Nomor 5 ruas napindah mamuka minggu sadarion nunga pindah huria ima keluarga amata ganda Simanjuta inatai Karlina Borumar Paung dohot 2 yanakon dinasida Juliana M Boru Simanjunta dohot Lilis Karlina Boru Simanjunta sian weksadaa nasida pindah Tuhuria Gereja HKBP Balige Jalan Gereja nomor 10 Pitu Balige. Nomor 6 pendaftaran Parguru Malua periode 2022-2023. Hobar tutikting di minggu nang salpu dibuka do pendaftaran lahoman dohoti Parguru Malua manang belajar sidi yanakoni huriata periode 2022-2023 sadarion mah penutupan pendaftaran Parguru Malua direncanahon tu minggu parjolo di bulan April
2022 nunga dimulai ma belajar sidi secara reguler. Pina botoma tuitakan atoras asa tadasdasi anak kota nanang marguru malua. Nomor pitu las mangigut mamuse tu nomor walu. Di Patupa ni huriata do partangyangan wek di gereja hari Rabu tanggal 30 Maret 2022. Jalan nama Jabui Ima wek 2 dohot wek 5. Jala Mardos Nitahima wek 2 dohot wek 5. Molo wek 2 Maragenda sian ruas wek 5 ma nama bahen tangiang pangodianon asa dihamu amanami dohot inanami asaria hita madohoti partangyangan nomor sia dohot nomor 10 Boima Tajaha, nomor 10 Sada Dewan Kononia seksi perempuan. Boa-boa sian seksi perempuan. Pinaboto homa tusude punguan ina na adong di HKBP Immanuel Resort Immanuel. Mamuka hari Kamis tanggal 7 April 2022 nanengro nungaboi di Patupa ulaon partangyangan dohot latihan kor di sude punguan ina na adong di huriata. Songonima buah-buah sian seksi perempuan mauliatema di pasar nasida tusalhut punguan ina. Nomor 2 seksi sekolah minggu. Tu hari Sabtu tanggal sia April 2022 pukul sia wib 1 pukul 10 pitu wib naeng di Patupahon ma pembekalan guru sekolah minggu HKBP Immanuel tahun 2022. Jala di pembekalani terdiri dari 2 sesi, ima naparjolo pembinaan tu guru-guru sekolah minggu, dohot namangiut muse, tu seksi kegiatan gerak dan lagu, tu ianakon sekolah minggu horong 2, manang kelas 3 dohot 4 dan dohot orang tolu kelas 5 dohot SMP. Jalan nagabe narasumber di kegiatan ini ima Pendeta Toho Sinaga STHM Iko dan tim Kabiro Semina. Pinangidoma tuaka anak sekolah minggu nanaing manghiuton kegiatan gerak dan lagu asa didaftar honma tu guru-guru sekolah minggu. Jala arobdo rohani sekolah minggu dina membutuhkan dukungan doa dan dana sian hita sudena. Maulea tema. Nomor 12 Dewan Marturia Boima Tajaha. Nomor 10 Tolu Dewan Diakonia Boima Tajaha. Nomor 14 ulang tahun kelahiran. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 28 Maret 2022 sampai dengan 3 April 2022. Panjang umur, sehat selalu, Tuhan memberkati. Firman Tuhan hatan ngidebata tunamar ulang tahun Dienet sian Filipi 4 ayat onom. Unang holsoa namu agiaha alai sadok pabotok kamu ma tu debata pangidomuna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Nomor 15 saplonom Boima Tajahabe. Nomor 10 pitu mangihut ma tu nomor 10 walu. Pinaboto tu sudehita ruas molo adong neng di Patupa acara Boima di Pasahat tu pahalado na di nomor 10 walu. Nomor 10 sia, nomor 20 Boima Tajahat. Nomor 20 sada jemaat yang sakit ataupun yang pemulihan di rumah na perjolo
SO Pardede Sian Wek 3 pemulihan di rumah. Nomor 2 J Manik Sian Wek 2 dirawat di rumah sakit Royal Prima. Tatangyo Komanasida Asaboi Mar Hagogoon jala di leot Tuhan Hagogoon di Hagaleon Nasida. 2 Romawi Tikting Parhepengon Taidabema di laporan ni Kuangata diaka laporan naso masuk dope di Tikting Sadarion tu hari Minggu naneng Roma di Tiktikon jala mohon maaf ma dihamur wasnami molotung adong na salah penulisan gelar mohon dikoreksi mau liate ma tuhamu nama ngalehon aka pelean kategorial pelean syukuran pelean bulanan sai tuhata ma mamasu-masu hita songonima tik-tik namasa di hita tapasada marohata martangiang mahita mau lihat tema ali Tuhan disobahon rohanami tuadupanmu nasun badiai disiala saya toktong lope Tuhan dilehoko dihami asini roham doho denggan di basam sahatu tikion dipakilalah kami doi Tuhan asini roham do denggan di basam ima na dilehoko dihami ahi pason dohot gogo ima Tuhan nabui hami mamuji pasangap warmu nabadia marhite-hite kebaktian siang di tonga-tonga ni bagas na pinarbadiam Tuhan bunga hupuji hami ho marhite ende puji-pujian naeng kubegi hami ma Tuhan hatam na naeng di pararaton naposomi Tuhan leoma di hami akar wasmon roha asabui hami manangi hatami Tuhan jala bui Tuhan hatami hula hami asa marparbue di tonga-tonga nami suang-songoni Tuhan di naposomi odingi Tuhan naposomi di ulaon nah saya tabai Tuhan bisuk dohot gogo asa boy toktong mangulahon hatami jala hatami Tuhan boy di BG sude akar wasmi ubua kami di bagas setangiang pemerintahan nami sian pemerintahan pusat Tuhan sahatu pemerintahan daerah homa nama masu-masu pemerintahan nami asa nasida mangula di bagasan biar mida jahoba suang-songoni Tuhan nang di Huriam, Huria HKBP, khususna HKBP Immanuel Resort Immanuel. Tuhoma Tuhan, upasat tami Huria namion. Mulai Tuhan sian aka Padita Resort, suang songoni nang Bible Pro, Parhalado, situa Dewan do Seksi. Tuhan lehon mahasadaon di roha, dinalau mangulaon ulaon pakobasion di tonga-tonga ni Huriam. Asa Tuhan marsadani roha hami mangulaon ulaon pakobasioni jala mangula hami aka pangula ni Huria dohot parhalado di bagasan sada todi unak kami Tuhan mangasahon gogo dohot hamalon nami alai toktong mahami Tuhan mangasahon sian asi dohot holong ni roham di hami hubua kami di bagasan tangiang ruasmu belai siadak danak Tuhan diakan namar sikola diakan namar kuliah diakan mangalului parkarejoan diaka na mangalului sirokap ni todi dohot diaka keluarga nama sihol di parenakon tuhoma Tuhan upasat tami sude aka ruas suryami Tuhan asa Tuhan kami patau mahami mangatusi lomoni roham aha namasa di tonga-tonga ni hami Tuhan suang songoni nang di natua-tua nami dilanjut usia dilansia upasat tami ma Tuhan saya lehoma di natua-tua nami Tuhan hahi pason di hatuau nasida asa toktong lam jonok tuho Tuhan nang diakan atoras Tuhan saya oma Tuhan nama masu-masu diaka nan yula tangan dohot nan yula pikiran nami ganup marsada-sada
asa huparikoto kami Tuhan di parnguluan nami, jalan apostol rohanami Tuhan, nasai urupamu duhami, manangahapena masa di tonga-tonga ni hami be. Mau lihat tema Tuhan. Tuhan, ubuah kami di bagas tangiang, ruasmu namar sahid, manang na pemulihan di Jabu. Ubuah kami Tuhan, amang jemanik sian wek 2, na operasi di Royal Prima, tuhoma upasat kami Tuhan, amang jemanik, homa nang mangalehon hagogo Tuhan di hagaleon nasida, pasu-pasu aka, ubat na pinangan dot aka si panganon, suang songoni nang aka, perawat dot medis na merawat nasida. Ubuat kami di bagas tangiang amang esopar dede na pemulihan di Jabu Tuhan. Tuhoma Tuhan, upasat kami amang na tua-tua nami oh Tuhan. Saya tabai ma Tuhan hahi pason di kesehatan nasida. Mau liate ma Tuhan. Suang songoni manang di adong pe ruas nami nasuh boto nami, nasuh boto hami namar sahid, manang na pemulihan di Jabu. Tuhoma pasat kami Tuhan. Mau liate ma Tuhan. Ale emang nabasa godang dope si pangiduan nami. Alai Tuhan manang ahape na dilehoko Tuhami Tuhan. Asa wingot kami sian asini rohamdoi Tuhan. Tuhan jol managale jalan aku dosa dohami. Jumolo sesa dosa panglason nami. Asa tamah hami di hadapanmu. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuho. Amin. Mare demeta los tapasatma pilihan seda adu sedebi. Dewata, Tuhan,
kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang. Hatani debatana gabe ujahan ni jamita di Minggu letare. Dihita di bagas sesadarion imana tersurat di Pesalmen bidu 32 mamuk kasihan ayat walu tolhas tu ayat 10 sada ujahama dihita tong mata paihu ihut amanginang di bagasan rohata songonon mahatana hupar rohai jala hupodai peho tarengo tudalan sidalananmu huiring-iring peho doho pamerang ni mataku unang tung songon hodahamu manang songon haludi naso marroha dang olo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang tung nalado parniahapan ni parjahat alay manangise na marhaposan tu Jehovah halia konon na tu si asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marulup-ulup mahamu alay akka partigor jala maredde masudi hamu akka parsihohot marroha. Edo sahat ni turpuki amanginang songoninang naposo bulung saluhut nahita dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudido jolma masihol dilas ni roha jalan aing marlas ni roha alaikon tapamanat do las ni rohana songo dia do nanaing si ia hatta ala ternyata di partiket sinuaing gudang do halak na salah memahami sukacita kebahagiaan yang ingin didapatkan oleh orang-orang pada zaman ini jok doi gabe sukacita kebahagiaan nani totuhon ni keadaan manang situasi lapatanna kita hanya menjadi objek yang dibuat bahagia, objek yang dibuat bersukacita oleh apa? Oleh harta, oleh uang, oleh teman-teman yang mau membantu dan lain sebagainya. Jadi molope las rohani torop halak di hasianganon alai moloholan alani objek do ibana dia hanya bisa bersukacita ketika ada orang-orang yang membuat dia bersukacita batutu dang las ni rohana si songoni na naing iahan ni halak na porsia alai ikon sebagai subjek do kitalah pelaku sukacita itu dan tergantung tu halak las ni rohatta dan tergantung tu situasi las ni rohatta alaihi tasadiri do na menciptakan kebahagiaan kita marhite parsauratta doho debata bagusan mana amang inang apakah kita lebih bagus menjadi objek atau kita menjadi subjek multa parsiajarhian bahasa Indonesia sadok namar guar objek itu akan selalu tergantung kepada apa yang dilakukan oleh subjek. Totu ulomo dorohatta gabe hita sadiri subjek manang pelaku ni sukacitai di bagasan ngulukta. Kita tidak mau menjadi objek atau menjadi korban lah katakan atau menjadi yang dipengaruhi oleh pelaku-pelaku itu. Ikon hita manian nama not Tuhon las nirohatta. Ikon hita ma penentu las niroha di bagasan ngulukta ganuk marsada-sada. Totu ubahen na didok naking diturpukta di ayat na 10 sadai marlas ni roha mahamu mida jahuba jala marolo uluk mahamu ale akka partigor jala maredde mahamu akka parsihohot marroha. Kita yang terus berada dalam hubungan yang baik dengan Tuhan nadinggan parsaurat dohok debata natahilala totong asi dohot holong ni rohani debata di tonga-tonga ning ulutta gabe debata dohot hitama nama no Tuhon las ni rohai di bagasan pardalanan ning ulutta
dang kondisi situasi jala dang halak mabahen las rohatta alai hita dohot debata hidup bahen na didok di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani huulahi madok marlas ni roha mahamu. Mulu tergantung dohita tu halak, mulu tergantung dohita di situasi doh kondisi. Naboy do bahinon nasida las rohatta satok kinon. Alay sogot haduan musi boy do bahinon nasida gabi susah hita. Alay mulu hita do pelaku sukacitai. Marhite parsaurat ta doh debata. Ido bahinari dok hata manoktong marlas niroha. Bersukacitalah senantiasa setiap hari, setiap waktu. Alai mulu tergantung tu halak do, tergantung tu kondisi do, hidup bahenna terjadi. Sonari boy las rohatta sogok nga mengedungi. Sonari boy las rohatta sogok nga sugo rohatta. Mamereng nama bahen las rohattai. Kita adalah subjek. Kita do pelaku sukacitai. Kita yang menciptakan sukacita di bagasan keluargata, di bagasan ngulutta, di bagasan parsauratta, rap dohot debata. Alani yang manginang, tapi ring maju aka paham pandangan na jut dipakai halak modern sebagai landasan lasni rohana di partikin sinuaingon. Adong dosa ada paham na margoar utilitarianisme. Paham madok selama kita bermanfaat bagi orang lain itu menjadikan kita bersukacita. Sada sisi dinggad doon. Moloboy dope adong naboy tapatupa bermanfaat tita to dongatta nunga cukupi mabahin las rohatta. Alagi bisukun-sukun. Bagaimana dengan orang yang sakit, lemah, terbaring di tempat tidur? Molo mangihutton paham utilitarianisme ala namar sahiti dang marguna be. Atong dang boy binasida marlas niroha. Manang songo dia ma akan na tua-tua na sudah gogo, akalan sia. Na subuhi be mana mangula, na subuhi produktif di akka ulaun na menghasilkan uang. Gabi mangihutong utilitarianisme, gabi dia tong manasida dang berhak marlas niroha be. Ala dang apalah sa dia gudang be pengaruhna dohok pangotak na di parnguluan. Ala ni nang pegudang halak menganut paham utilitarianisme ternyata tidak semua ini bisa berlaku. Nang namar sahih pe argasi tutudo ibana, nang namar sahih pe boy do ibana marlas niroha, nang namar sahih pe dia harus bisa merasakan sukacita meskipun dalam kondisi sakitnya yang sudah lama. Alaniaha sadok saliling manahan ibana di parsahitoni jale di jauh ibana guarni debata di parsahitoni nunga gabelas nirohai di bagasan dirina nunga imana sadiri manut Tuhon las nirohana anggo hatani halak boy do hononna asima roha mamereng amat taon ngatung liling mersahit asima roha mamereng inat taon ay hola peak nama di bodoh mani bergerak pe subuh binang gotik hola si malolong na nama bumik hidup asima roha mamereng onate. Tapi kita tidak pernah tahu bagaimana pergumulan dia secara rohani, secara pribadi dohok debata saliling namar sahiti ibana. Alanido diciptahon ibana sadiri dolas ni rohana. Sadok boy dope roh tu pikiraku bohini Tuhani, pabahenan ni Tuhani, hatani Tuhani, sadok boy dope huilala dami ni Tuhani di ngolukku. Itu diciptakan sukacita tersendiri bagi orang-orang yang sakit. Marhiti hubungan na dohok debata. Dohok di akan na sudah gogo pe songonido. Nang pe gudang dope halak na sudah gogo boy dope berkreasi boy dope mangula boy dope menghasilkan uang. Ali gudang dotong akan nang sudah gogo memang naikon di sorong-sorong nama, naikon di togu-togu nama, naikon di buan tu kamar mandi, naikon di sulangi manga dok di paridi. Buhado hono tataringo tu nasida. Gudang dora aka pinopar nama kilala nga biasan, nga bosan, nga lujak. Nga sampai 30 tahun diurus na tua-tuai. Sampai-sampai anaknya mungkin keturunannya berkata, ya di gadope homate bapak, oma. Lalu jahami paurus-uruso. Idola na tong nuayang aka na tua-tua namin nagajang umur na, nang lansia, si pata tangyang na, tang di pangido begajang ni umur.
dipangido tong dohot hahi pason alelas dipangido matong mangaidokon mulutung palilikuaw mangulu sotong parohodosa o tepino parhongain na. Tapi sebagai lansia, sebagai orang tua, kita juga bisa menciptakan kebahagiaan kita sendiri. Molotung pedidok halak ayasima rohama mereng amat tani na tadung matua gabe songonima di sorong-sorong di togu-togu di paridi di sulangi mangan dola nakana asing. Dang tabo to pergumulan ni sahalak lansia. Tangyang na dohok debata saliling mangulu a Tuhan. Naing hodo totong huhaposi jala saliling mangulu idauk kudo petotong pasu-pasu mian ditongan ya kapinoparhu. Tapi pinoparna sendiri madu adiga do peho mak bapa merujung. Manang di bagasan rohana ay liling macitan kami mangurus-urus na tua-tuan. Pedang tapo to na tua-tuai didok ditangyang na saliling au mangulu Tuhan. Naing huida totong suk-suk pasu-pasu milih hono mo tuak kapinoparhi. Akalan sia na tua-tua sendiri pe na disulang-sulangi mangan na diojor-ojor na ditogu-togu. Mereka punya kebahagiaan tersendiri dengan hubungannya dengan Tuhan. Mereka penentu kebahagiaannya sendiri. Alai laos jami taum apa ngotok kita amanginang. Na songo dia pe kondisi tanah marsahit parah naung sudah gogo naung ditogu-togu akan naung lansia. Hita do maciptahon kebahagiaan ta rap dohok debata. Jangan mau mendengarkan ucapan orang-orang yang melihat hanya dari satu sisi. Memang molosian produktivitas na subuh bihita mangula na subuh bihita karejo ba boydos sitong na nidok nasida asiro hama merek kita, tapi kita bukan untuk dikasihani. Hita maciptahon pribadita dohot marhiti hubungatta dohot debata. Hita do namanot Tuhan lasni rohatta. Bersukacitalah di dalam Tuhan. Marlas ni roha matotong di bagasan Tuhani. Jadi ikon ta'alo do pemahaman utilitarianisme nakingani sebahagian. Walaupun sebahagian memang betul, kita akan cukup berbahagia ketika kita bisa bermanfaat bagi orang lain. Kita akan bisa berbahagia ketika manfaat kita dirasakan oleh orang-orang di sekitar kita. Ekotong do adong songonin yang dihita. Adong muses ada paham di bagasan partiket da sinuhang ima na ginwaran na hedonisme. Hedonisme ima paham na selalu berburu sukacita, berburu kesenangan. Sampai-sampai dia tidak mau menerima penderitaan. Dia tidak mau menerima yang namanya sakit. Dia tidak mau menerima yang namanya akka hamaulon. Sadok mularong hamaulon dison tinggal honon nidoi. Lari doi mangalului akka lasni roha. Molo marsahi inattai nang sabari amattai mengurus-urusi lau diminum tua tu lapuan, berarti amattai sudah tipe hedonis. Dia tidak tahan menghadapi yang namanya orang yang menderita. Dia akan lari dari situ mencari kesenangan di sana. Aka ina pe gudang dosongoni molo bedel-bedel anak konne jauh pusing gimana lari doi lau di belaja-belaja. Nang pe sipata sehali-sehali boy do belaja alai molo alanya gabe pusing do hitai jabu alas torus gaur di jabu akai anakon alani jugul-jugul na gabe melarikan diri hita, berarti sudah mengarah ke tipe hedonis. Hedonis adalah orang-orang yang selalu mencari sukacita kebahagiaan. Alai gabe ditulak ido akka penderitaan. Gabedang ului bersentuhan dot akka hamaolon. Sadok mana yang mudah, mana yang bisa membuat bahagia, mana yang membuat hati gembira, ina madiula akana hedonison. Molo songonido, dia akan menolak salib Kristus. Tipe orang-orang yang hedonis pada akhirnya dia akan menolak salib Kristus. HP didok donatar surati tuhuk mak silang mi ihutton au ninna. Jadi hedonis ini juga bukan sikap yang layak ditiru, bukan sikap yang sepenuhnya layak diteladani. Walaupun kita tetap harus menciptakan kebahagiaan kita, tetapi kita juga ketika salib itu datang, ketika oleh karena iman kita diperhadapkan dengan penderitaan, tongdo ikon porsanottai, tongdo ikon tuhukottai.
Alanido amanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo sahat hita tu minggu letare sadarion, 5 minggu marlas ni roha. Totu naing do taboto las ni roha na songod dia do si Peopota, las ni roha na songod dia do si Eahatta. 5 las ni roha ala na totong hita mian di bagasan Tuhani. Apa yang Tuhan lakukan kepada kita dan apa yang sudah kita perbuat bersama-sama dengan Tuhan, imagabe ojahan lasni rohatta. Alanido amanginang, sukacita, kebahagiaan bukanlah tujuan. Alai lasni rohai, ima sikapta sehari-hari, pabahenatta sehari-hari, pembawaatta sehari-hari, ala rap hita dohot Tuhani, ala totong hita marpar sauran dohot Tuhani. Gudang dohalak madok, kebahagiaan adalah tujuan hidupku. Daumai gabi tujuat tai, liling mo ya sada aputi. Tapi kebahagiaan itu adalah sikap kita sehari-hari berdasarkan hubungan kita dohot debata. Jadi memang najolo au pe hudok do, ekon bahagia do. Kebahagiaan itu tujuan hidup. HP setiap hari hidup itu memang harus bahagia dan itulah sikap yang baik untuk madalani parngoluanon. Idolana hatani debata macce gudang tabigi namane rengoti menungguli hita asa totong marlas ni roha. Karena marlas ni rohaon nunga ikon bagian ni ngolu si ganup arion. Dang be tujuan ni ngolu nana yang si eahan alai bagian ni parngoluon si ganup ari ala rap hita dohot Tuhani. Asa tabereng ma di pesalmen 32 noaeng. Ahamana mabahen las rohani par pesalmen. Mulu tajaha di gijang iturpukon di ayat sada di pesalmen 32 mertua ma manangise naong sinesaan pangalausionna naong hinukupad dosana. Mertua ma ayat 2 mertua ma jolma ia so dijujur jauh batu ibana hajahaton jaladang marpangalecem todina di bagasan. Gudang doa kapade madok Mazmur manang pesalmen 32 on imam Mazmur pertobatan ni Raja Daud. Ujung mangulahon dosa ibana, mangalakup ibana tu si Berseba. Berusaha di mana menutupi parjolo, holan ibana sadir si Berseba nama boto doh debata. Jalan yang menutupi di baini mana masa ada rancangan asa disuruh masih Uria suami si Berseba marporang di barisan paling depan. Asa mate si Uria Dung mate si Uria dibuat masih sebagai gabe inat tanah. Jadi memang sian pandangan ni umum nangarong nama boto pabua Daud nunga mangalakup jalan nunga mabahen ulaon nama bunuh marhite nama nuru si Uriel marporang di barisan paling depan. Ali debata dang boy dihukupi manang pena taula sudedo patar di debata. Alanido dipaingak panurang natan maibana marhite mabain upama disadari disolsoli si Daud do pangalahonai jala tutu di hati dakon ibana do di pesalmenon salileng hupahohom dosaki gabe adong do pakilalaan rasa bersalah di bagasanaho ni ibana saliling hupahohom dosaki huli-hulik kupe sesongon na mengiluti di bagasan. Jala mengangguk au di bagasan ngulukku ganup borngin ganup ari. Didodoni tangan ni jauh bapak kilalaan na marsik ngudar na dihilala songon di hama masa ni logo ni ari. Alain ini nebana duku pabotohon dosaki jala dang behuku bisalaki dung hutopoti akadosaki jala marpamuati rohani Jahoba tuau disima didok ibana gabe martua ibana martua ma manang ise naung sinesaan pangalausina naung hinukupan dosana. Amanginang dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sipata olo do gabe balik pangatusyota udok majo songon natar surat di ayat 10
laddo parniahapan ni parjahat. Alay manangisen na marhaposan tu Jehovah haliakonon na tu si asini roha. Di sebagian hita, gudang do hita na beranggapan justru orang yang bertuhan, orang yang taat kepada perintah Tuhan, akaido na mengadupi hamaulon, mengadupi hasusaan. Jalas yang sadap sisi parnida atta, akahalak siulahun hajahaton, siulahun hageduhon, akaido na marlas ni roha, ay bebas na sidatong. Nang mangototoi boy, nang manipu boy, nang manaba pangomon siat akadalan na suturut boy, tadok maju akka bandar-bandar narkoba, sasatok do hepeng rodo tutu na sida, tadok maju akka bandar-bandar judi do lanakan asing, sasatok do boy mamora na sida, gati-gati mobil na sida. Jadi ulo gabi marasing pikirat ta songonon, akka siula na sitong marsikor. Akka siulah hageduhon tarpasu-pasu gudang akalas ni roha di nasida. HP di tersurat di ayat 10 di dok lado parniahapan ni parjahat. Alai manangisan namar hapo satu Jehovah haliakonon na dotusi aseni roha. Ya adong cerita songonon seorang anak diangkat oleh ibunya, adong anak na diain, anak na diangkat. Pagudang-gudang omak na mana meninggal ma suami ni inat tahun. Jadi ibana mado anak angkat nai tinggal sonari. Jadi namora inat tahun. Ia nak konon sadar ma disadatiki ternyata holan ibana do. Ia nak konni inat tahun. Jala tahun berarti tuau namo sudin narohana. Jadi disakapi imana ma secara halus naing pamatehon omak nai. Jala tutu mabui di pamate ibana omak nai. Dang adong nama curigai ibana. Ujung tu ibana masudi artai. Alai amanginang nang penung gudang arta di ibana, nunga di ibana sudi artani omak nai. Adong perasaan bersalah di bagasan dirina. Jalaganuk borongin saya merni be ibana. Saya adong bayangan ketakutan. Ala ibana sendiri nggak merasa bersalah. Jadi dang boy benok matana. Modom borongin nai. Dang sonang ibana, nang pegudang artana, dang laku ibana mangan. Jala saya jujut ibana dikejar-kejar ketakutan. Ujungna mersahik maibana alani cemas na berlebihan, rasa bersalah na berlebihan, laos mate ma awanginang songonido memang parjahat. Songonaino ni ayat 10 parniahapan ni parjahati tung macai lan situ tu akan sangat banyak orang-orang yang melakukan kejahatan yang tersembunyi maupun yang secara terang-terangan, memang akan membuat dia merasa penderitaan yang sangat-sangat dalam. Molona tersembunyi inak kingani gabe cemas takut berlebihan, modom pedang nok matana doklan akan asing, mersahi todina, mersahi pamatangna, ala saya dikejar-kejar rasa bersalah ibana. Dan itulah memang konsekuensi dari orang-orang yang melakukan kejahatan secara sembunyi-sembunyi. Dohot akan terang-terang pe berhadapan ma dohot akka proses penegakan hukum. Alai anggo na ujorbut parniahapan ni parjahati amanginang mulu mate do ibana di bagasan hajahatonna tu paruhuman na saliling-liling na maibana tu api na rokko na marnala-nala na soramit topi ima na mabahen parniahapan ni halak parjahati gabe so marna suda lan jala gudang do parniahapan ni parjahat. Alai manangisen na marhaposan tu Jehovah haliak konon na do tu si aseni roha. Si Daud nunga dia di sesa debata dosana ala nunga dia kuhon ibana jala gabe mangulu ma ibana di bagasan hadameon dang besongon na dicerita nak ngani di bagasan biar ni roha doh di bagasan rasa bersalah on masada amanginang lasnya rohatta pabahenan ni Tuhan itu hita sudi du hitaon najulu hea mangulahon akan hurang dinggan jala mungkin di bagasan tikina jonok nasalpui headu pehita mabahen akan sudinggan alai marhiti-hiti parsaurat tadoh debata hasol hotot tadoh debata nunga tatopo tibe dosat tai itu debata jala nunga di sesa debata be dosat tai dang adong be penyesalan, dang adong be rasa bersalah, dang adong be cemas na berlebihan ino yang dihita ngadame be rohatta di padame Tuhani. Berarti seperti yang saya katakan di awal, kitalah pelaku sukacita itu. Ala natatopo ti dosa tatu di bata jala di batabe radi la humanisa dosat tai
dame marohatta, las marohatta, jala sonang mahita mangulu di pardalanat tasinuaing. Ima nagabe sada bukti pabua memang kita yang harus menjadi pelaku atau subjek sukacita. Sukacita kita bukan tergantung kepada orang lain atau kondisi di tonga-tongani parnguluota. Ima sada dasor nilas ni roha di kita, molope di jauh kita merlas ni roha di bagasan Tuhani. Tutu las dorohatta, ala naung di sesa debata dusatta, ala natotong debata marpamuati rohana meradupuk kita. Dungi musai ahado nagabe si halas sonotta di tonga-tonga ni nguluttaw. Ima ala ganuk ari do debata mangalehod di hita bisuk. Jala memudai hita taringot tuak kadalan si dalanan. Jala mengiring-irik kita marhite pamereng ni matana na di ayat walui. Buido hiata sadari amang inang tikimar pesawat hita. Martangi yang hita gomos tu Tuhani sian tiki naing berangkat pesawati dung landing ibana gabe lasro hatta muliati Tuhan muliati madi piloton diramuti hodo piloton bui ibana mabuan pesawaton sian naking mulai habang sahat tu na bui musai mendarat di kota Nahu 7. Oleh taboto dua manginang pilot doh kopilot doh kru pesawat mereka tidak akan bisa habang siya sada inganan mabuan pesawat habang siya sada inganan tu inganan na asing tanpa ada navigasi yang menuntun mereka dari mana titik mana berangkat dan ke titik mana mereka akan pergi. Jala ekonodong dotong na mabahin akka informasi tu nasida na mabahin akka panorangyo tu nasida bison cuaca songonon molon yang mendarat ekon turun matu ketinggian nasaon doklan akka na asing. Dan sebenarnya pilot itu bisa menerbangkan pesawat karena dia juga dibantu dengan navigasi. Banyak informasi-informasi yang ia dapatkan, yang ia dengarkan. Jala marhitei maibana tuntunan ni aka nadi menara jaga itong idotong mabahen bu ibana dengan terbang dengan nang mendarat. Yado hita manginang lilu di sada kota nai baru. Ketika kita tersesat, kita sangat membutuhkan peta. Ketika kita tersesat, kita sangat membutuhkan ada markah-markah, petunjuk-petunjuk jalan. Nabui mengurupi kita, menentukan posisi ta, dohok neng tu dia mahita merdalan. Anggodang-adong peta, anggodang-adong petunjuk-petunjuk jalan, markah-markah jalan. Anggodang-adong nabui tasukun, tu dia do arah naneng si tujuat tai. Ba memang bui do hita, sadari i terus disi marhati katiung. Jalolo do sapele masih tak mengalui tujuan ini. Seandainya kita ada di satu kota yang baru. Ima argana adong petunjuk markah, adong panduan, adong informasi nasihat tu hita, lau menugu hita, lau mengiring-ngiring ngulut tu dia hita yang merdalan. Amanginang las dorohatta ala didok Tuhani tu hita huparrohai jala hupodai peho taringok tu dalan sidalananmu huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Luar biasa holong ni Tuhani di hita alai songon na tua-tua rupani mulut ajar ya nakot taina pesonod don noda mulai sekolah songonok pesonod mama ini cerewet kali pun ninda jala songon ini udah gudang rahitan waing. Heran nung biasa kita di poda nasihat debata. Heran seolah-olah nung ngata pahami sudi akka namasa di tonga-tonga ning ulutta. Jaladang perlu bihita bimbingan sian debata. Alisa sitong na songon pesawat nakingani ya manginang. Seandainya putus komunikasi dengan menara kawal di bandara dan juga navigasi pun tidak berfungsi, mungkin pasti celaka do pesawat ini. Demikian juga ngulut atsura dang diparrohai jaladang dipodai hita diak kadalan sidalanat dang diiring-iring jauh bahita ganuk ari nung ngahatop hita salpu nung ngahatop hita binasa sian parnguluano alanido hubungan kita dengan Tuhan ketika kita menerima bimbingan Tuhan uju totong depe hangat rohatta majalo poda sian debata kita memastikan bahwa kita akan selamat di tangan Tuhan.
jala ima sumberni lasni rohatta na paduahon. Na parpudia manginang donga saha persyaun tapa taridahom malas ni rohattai. Unang setaru otong las rohaku nita hape pardopahat tapi dang las rohatta tarida disi. Las rohaku nita hape maride pehita gale-gale. Pujihu pasang. Mimi aja pun tidak suka cita. Alani didok diturpukon di ayat 10 sada dang sai hola marlas roha. Alai kodohok marulup-ulup jala ikodohok maride. Marlas ni roha marulup-ulup jala maride mahita saluhuna. Ala debata ido natuk mangurupi hita. Ala debata ido natuk mamasu-masu hita. Ala debata ido natotong mangalehon akan narekot di tonga-tonga ni ngulutta. Jadi nang peguar ni minggu letare marlas ni roha mahamunin na nang sai holan marlas ni roha di bagasan secara perasaan, secara emosi, alai marlas ni roha ikon tarida ma nang di bagasan akka gulmi ni ngulutta. Marulup-ulup dohot maredde ma akka naporsiai pataridahon goklas ni rohana sian Tuhani. Malum ma akka sahid jala margogo ma akka nagale ganuk ari di lehot Tuhani do hita las ni roha jala bui do hita marlas ni roha amanginang ala hita do pelaku sukacitai rappon tuhattai amin martangi yang mahita. Mauliatim ma Tuhan dihatam na kutangihok kami di minggu letare minggu las ni roha sadarion dang objek kami Tuhan na tinotuhon ni halak doho na tinotuhon ni akka kondisi asabui marlas ni roha lay subjek pelaku dohami hami do namano Tuhan las ni roha nami marhiti parsauran nami dohot ho marhiti akka pasu-pasum na hujalo hami alanido ali Tuhan sudido hamion bui marlas ni roha di bagasan ho jala sudido hamion bui manut Tuhan akka las ni roha nami hobarto akka pasu-pasu na hujalo hami siakko alani pataridahonon nami mahalak na marlas ni roha dohami alanung hujalo hami gudang akka pangurupiaw mo di tonga-tonga ni ngulu nami las marohanami dadaholan di bagasan pakilalaan alai marulup-ulup mahami mangula-ulaw nami jala maredde mahami memuji pasangapoko di akalas ni rohanami na hujalohami siapko alea mang pardinggan basa totong ma tiroi hami tugu-tugu hami jala ajari hami parbisuki hami laho madalani akkasidalanan nami jala sesama totong akkadusa nami ajari hami Tuhan manopoti akkadusa dot hakurangan nami asa unang gabi di bagasan biar hami do di bagasan rasa bersalah na totong menyiksa alai bui hami Tuhan mangok hodi tu adupanmu jala di ida hodo persitutuan nami mangido hasesani dosai pasahat mah hasesani dosai mardami mahami madalani ngulu nami atau ngali Tuhan Jehovah di batama nami sapala nang dilehoko hatam di bagasan ngulu nami di bagasan parsoran nami di tikion totong mapasu-pasu hatami ima nagabi bohal nami madalani ngulu nami di bagasan saminggu 7 luanon las marohanami rapokko aliamang nangpe adong akka sahid adong akka hamaulon jala maul dope akka ekonomi di baruas ni huriam dohot parhaladom alai anggo hami totong mahami marlas ni roha rapokko mauliati madiho aliamang di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marid dehita laos tapasaha ma piliatta. Las marohata itu hatari bata
Taulakon ayat sada jongjok kita. Tatangya koma peliata, martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajahom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, ngunang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami siang pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorohom madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Saluhna.